Tartu või Venezia? Vesi lainetab. Või üleujutus. Siin on nagu üleujutus. Lained! Ema jõgi ujutab. Ema jõgi ujutab üle. Jei, aine. Autod ei julge tulla siia ju. Silva, kuidas on? Panus! Kamera saab pedi mõreks, aga ma olen üle. Kuidas on nüüd kuivaks ajal? Jube! Siin hakkab nagu natuke madalamaks. Soe vesi on ju. Siin on huvitav! Okei! Smile! Smile! Lehvitage! Lehvita! Lehva, lehva! Auto tuleb! Lehva, lehva! Hakkab ta aina kohe! Aga räägi siit sinna lõppu välja! Ta on näha, kui kaugel see vesi läheb! Mida? Siia pole veel kui mõnda! Ei tule, kella peale kuuta tuleb! Vaat siin, siin hakkab ära kaduma vesi ja siin hakkab külmemaks minema! Oota, lähme tagasi, ma vaatan, kui kaugel see läheb. Siia aani, enam ei ole vett, näe. Natuke näinud. Ema jõgi! Tegelikult ka. Ema jõgi on. Ema jõgi on see, mis me linnu üle ujutab. Siit kaab, see jääd ära. Kuid sulle? Läheb, jah? Oota, ma panen akrast vaatama. Kõik keldrid on praegu vett täis ju. Ma ei taha ära minna praegu. Mul on ka tore praegu. Siit sulle hakkas soja. Ma panen seda äärgi tähele. Parem jõudu suures. Tuleb kõik sisse siit. Oh my god. Jei. Kus meie päästeamet on? No, Merli näita. Merli, no? Sukeldu. Sukeldu, tää. Sukeldu. Sukeldu. Ja, heero, mine! Sitte on sisse juba! Ma peatsin sisse juba! Kuhu sisse? Sitte on retsa! Nad ei pritsi, nad osa tekitavad laineid! Ma ei taha enam elada! See ei ole enam või? Me elitab pekale ja Inga! Inga, vett sisse! Huvitav, kus pool sügavam on? Käe pool! Huvitav, kui vahel see siia poole läheb!